Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya óilde 12 tarík, 8 mac, 2025, cónibar din. Global Rohingya Forum USA r hóboror cenelor torfóttun, GRF USA r hóboror cenelor like, share, comment goróiya zedún asó, iín beggúnore estekbal gorá zar. Yó añára aziya sai Global Rohingya Forum USA r loiyóre Native Rohingya Development Network loiyóre dini organization miliyóre Latin America Milwaukee cóorot mazé zeggúa niki dui dinna uggúa bol kéla der, ibár tur torika ar nezam ókkolore añára sai. Global Rohingya Forum USA r founder Muhammad Ayub loiyóre Native Rohingya Development Network or founder Monir Ahmad loiyóre dini organization miliyóre Wisconsin Milwaukee cóorot mazé zeggúa niki dui dinna futbol kéla diyóre zar, ibá óilde Julai macór 19 taríkottún 20 tarík foijjonto ni e kéla ibá Wisconsin Milwaukee cóorot mazé e dui dinna kéla ibá kayem goríyóre zaibou. Endilla hás goríyóre e futbol kélawa dini organization e miliyóre gorá zadde, hás goríyóre juwan fuain ókkolor kúcillái bóliyóre ze kélagín niki sára duniyait mazé manúic ókkole fosón goríyóre zade héndilla kéla de, étolla hoicca fuain ókkole yó hás goríyóre futbol kélaré becá bicí fosón goré, ar e futbol kélaile becá bicí kúci ókkol aiyé de, énanollái bóliyóre dini organization e miliyóre Milwaukee cóorot mazé zedún hoicca fuain ókkol asé, iínoré kúci óibollái ar kúci goríbollái dini organization e miliyóre e futbol match uwá dini organization e Razi Robbot Corporation ar miliyóre e futbol kélawa diya zar buli hoiyóre dini organization or founder ókkole hoiyóre aiccé. Asian Soccer Tournament zibá niki Global Rohingya Forum loiyóre duni Native Rohingya Development Network loiyóre miliyóre ze dui dinna uggúa futbol tournament kélaré diyóre zar, e kéla ibá yó duniyait oinno kélar nezam ókkol ar tur torika ókkol zendilla goríyóre futbol kélat ókkolot mazé asé, héndilla nezamoré baniyóre héndilla dini organization e miliyóre hás goríyóre e futbol tournament ibát mazé GRF USA r founder Muhammad Ayub odduni NRDN or founder Monir Ahmodor becá bicí mehénnotor zoriya e futbol tournament zibá niki dui dinna kéla solibó, 19 taríkot duni 20 taríkot mazé e kéla ibá yó duniyait mazé ze system e futbol kélaré kélaiyóre aiyér héndilla system motafek kélaiyóre zaibo buli hoiyóre aiccé. Héndilla e futbol kélar zeggúa dui dinna kéla Global Rohingya Forum USA duni Native Rohingya Development Network loiyóre futbol tournament Milwaukee cóorot mazé diyóre zar, hás goríyóre hoicca fuaindor kúcillái bóliyóre héndilla e futbol kélar cécottún Zetará zitiyoré zaibou, é ítararé tobka motafek héndila boccíc ókkol ar enam ókkol diyoré zaibou dé, héndila first prize, second prize, third prize, héndila shoes, héndila man of the match or héndila boccíc diyoré zaibou dé, inor beggílinor entezam gorá giyé. Héndila aró zekala uwá niki duwá organizatione miliyoré goríyoré zar, é kéla íba cúdumottoró diyoré zadde hócca fuaindór kúcillái bóli hoiyóre héndila fottí bosór bosór héndila Global Rohingya Forum USA oddóni Native Rohingya Development Network iní organizatione miliyoré héndila kéla ókkolóre juan fuaindór kúcillái bóli hoiyóre diyoré zabou bóli hoiyóre hoiyóre aiccé. Wisconsin Milwaukee cóorot mazé zibá niki Julai macór 19 tarikká ar 20 tarikká dui dinna zeggúa niki Global Rohingya Forum USA oddóni Native Rohingya Development Network diní organization miliyoré Asian Soccer Tournament zeggúa niki football kélar ayozon goríyoré zar. É ayozon íbat mazé Milwaukee cóoror bacinda zetará asó ítara beggúlune házir óiyoré é football kélawáre onorár modot loiyoré é football kélawáre cántir sáñte ar furafuri kúci loiyoré zendila niki hás goríyoré football kéla hoóde innín sára duniyait mazé kélaiyóre aiyédde héndila uggúa game, ze gameor duara becá-becí manúic ókkolé kúci fa, hás goríyoré juan fuain zetará asé ítara é football kélaré becá-becí fosón goré dé enanollái é Amerikar Milwaukee cóorot mazé diní organizatione miliyoré fottí bosór bosór é football tournament ókkolóre kaiyem goríyoré aiccé, héndila muúntuno lattát kaiyem goríyoré zabou bóli hoiyóre diní organizationor founderor torfóttun hoiyóre aiccé. Hás goríyoré onoráre Global Rohingya Forum USA oddóni Native Rohingya Development Forum USA diní organizatione miliyoré Wisconsin Milwaukee cóorot mazé zeggúa hócca fuaindór kúcillái bóli hoiyóre dui dinna uggúa kélaré kaiyem goríyoré zar. É kéla íbat mazé Wisconsin Milwaukee cóoror bacinda zetará asó é ítara beggúlune é kéla íbat saitó zaibollái hás goríyoré Global Rohingya Forum USA hóboror channelor torfóttun onoráre dawot diya za.